بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. Baadiŋolu, baadiŋ musilimoolu, lamoyirilaa ɲiimaalu, m be ali kontoŋ na musilimeyaa kontondiroo la, ka a fo ali ye ko, assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. N na ɲiŋ programoo, n na ɲiŋ diyaamoo miŋ ye a loŋ ko a be naa la tenteŋ, a be jendiŋ kumakaŋ ne la, miŋ ye a loŋ ko n lafita puru ka kiiti jee le to, ka diyaamu jee la, ka murundiroo ke wo le dulaa ɲiŋ kaŋ. Tuma la miŋ na m be taama kaŋ Facebookoo le kono, ŋa vidéo doo je, miŋ mu Cheikh Omar Faba Jite, hafizahullahu wa ra'ah, a la vidéo kuntundiŋ ne mu, a be diyaamu kaŋ miŋ na jee, wo le mu ɲiŋ ti ko Imam Malik, a la Maliki kundaa kitaaboo doolu miŋ be ko kitaabul Akhdari, aniŋ Ashmawiwolu, wo ye taa fo muqaddimoolu walla risalawolu. Kumakaŋo doolu le soto jee minnu ye a loŋ ko lonnaalu ye a tandi ko i niŋ annabiyomoo la sunnoo ye a koodii ɲoo la le. Wo bundaa ɲiŋ a be diyaamu kaŋ wo le la, bari wo bundaalu ɲinnu faŋolu, wo poyintoolu ɲinnu a maŋ i koyindi. A la wo vidéo kuntindiŋo to, i ye bunu jeŋ na diyaamoo bulandi a nooma, aniŋ moo doo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wo fanaŋ na diyaamoo bulandi wo nooma koteke. Bari bunu jeŋ na diyaamoo miŋ ka diyaamu jee, wo le mu ɲiŋ ti ko a munta ko moolu minnu ye a loŋ ko ka Imam Malik, i ka a bantambili. Puru moolu ye kumoo ɲiŋ fahaamu doroŋ, kumoo bee taata a naata a kotoo miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko moolu minnu ka Imam Malik against jaŋ, wo le mu moolu minnu ka a bantambili. Walla ka a fo ko a ye loodulaa doolu fo sariyaa kono minnu ye a loŋ ko wolu niŋ sunnoo ye a koodii ɲoo la ka jee taa ka i fo. Bunu jeŋ diyaamuta ko moolu le bi jee minnu ye a loŋ ko dindiŋolu le mu i ti, i ka wo maaɲaa ke ka Imam Malik, i ka wo le against, walla i ka wo le bantambili. A ko wo be ke la masiiboo le ti. Yoo, dindiŋ mereŋolu minnu ye a loŋ ko i taata karaŋo to university, i ka a fo miŋ ye ko aljamia, i ye karaŋolu ke jee, wolu le ka diyaamu tenteŋ. Wo le dulaa ɲiŋ bunu jeŋ ye a kuwo ɲiŋ bayi baake. Bari bunu jeŋ na diyaamoo ɲiŋ, a maŋ ke ka a fo ko Umaru Faaba Jiite le diyaamuta Cheikh bunu jeŋ fanaŋ rahimahullahu, ko ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko Umar Faaba Jiite le diyaamuta, a ye naa ɲiŋ audio fintindi. A maŋ ke wo ti. Bunu jeŋ na ɲiŋ diyaamoo, a ye a fo le biriŋ Umaru maŋ a la ɲiŋ kumakaŋo fo. Bari moolu le naata ye Umaru la vidéo naati, i naata Umaru bunu jeŋ na, Cheikh Umaru bunu jeŋ rahimahullahu la kumakaŋo taa naŋ ka naa ka a naki a la. Ko i si a fo ko Cheikh Umaru bunu jeŋ ka Umaru Faaba Jiite le la kumakaŋo ɲiŋ bayi, ka a je ko a maŋ sahayaa, a maŋ soto, walla a maŋ ɲaa. Moolu le ɲiŋ maaɲaa ke, ye a kii Facebookoo kono. Kafuriŋ ɲiŋ fee ko, ka moo doo fanaŋ la kumakaŋo taa ka a nakindi wo fanaŋ la, wo fanaŋ be Umar Faaba Jiite against la, wo le mu a be a bantambili la, ka kumoolu fo miŋ diyaata a ye. Ok, janto Biriŋ ŋa ɲiŋ je Facebookoo kono, nte lafita puru ŋa diyaamu ɲiŋ bundaa le la, puru ka munafaŋo dii lamoyirilaalu la. Ko foloo, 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 m be miŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu minnu ye a loŋ ko i ka Sheikh Umar bun Jeŋ rahimahullahu, a maŋ tara baluuriŋ bii. Moo kende baa, ntolu laata ko Ala ɲaasilanna baa, a daa buka bidaŋ faasaa, aduŋ lonnaa lem, aduŋ niŋ Umar bun Jeŋ niŋ a ye feŋ wo feŋ fo, hani niŋ a maŋ sahaya woto, a laata wo le la, bari a maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo ko moo le maata ka bidaŋo le faasaa, ka sunnoo kele, a maŋ ke wo moo ti. Hani niŋ a ye feŋ ne fo diinoo kono, miŋ niŋ sunnoo waalita doroŋ, woto a la karaŋ feŋ ne mu wo ti a laata miŋ na, ate ye a je wo le ɲaama. Bari a maŋ ke bidaŋ dunkee ti, ka ke bidaŋo faasaalaa ti ŋaniyoo kaŋ, bidaŋ faasaa ŋaniyoo kaŋ, a maŋ ke wo moo ti. M bee ŋa a loŋ ne. Woto wo kamma la, Umar Faaba Jiite be kumakaŋo miŋ fo kaŋ jaŋ, Sheikh Umar Faaba Jiite, m be a jiibe la niŋ tooɲaa le la jaŋ. Ŋa kiitii tooɲaa la miŋ ye a loŋ ko, niŋ ko ntolu mu musilimoolu le ti, ŋa kiitii tooɲaa la miŋ be keeriŋ. Ntolu la ɲiŋ diinoo kono bii, ɲoo saboo warata baake. Ɲoo bayindoo warata, ɲoo hadaaɲoo warata, ɲoo neŋo warata. Moolu ka diyaamu sariyaŋo la bundaa la, miŋ ye a loŋ ko a mu ɲoo saba bundaa le ti, sunna dunkelu niŋ suufiyolu teema. Walla suufiyolu, doolu ka a fo, sunna dunkelu minnu ye a loŋ ko doolu ka a fo i ye ko wahabiyaalu. Wahabiyaalu minnu ye a loŋ ko, walla sunna dunkelu minnu ye a loŋ ko, i fanaŋ ka a fo ko suufiyolu ko bidaŋ dunkelu, a munta saaɲiŋ keloo be ɲiŋ nelu teema. Doolu be a fo la ko etijaŋolu, ɲiŋ bee ka fo le. Bari saayiŋ miŋ bi jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, Bun Jeŋ ye kumakaŋolu minnu fo, niŋ n ko m be jaabiroo ke la daameŋ doroŋ, moolu si a fo haa, kaari le ka diyaamu, a ka Bun Jeŋ kata tenteŋ ne, i ka Bun Jeŋ ne jaabi, a ka Bun Jeŋ ne against, hani a maŋ ke wo ti. Ŋa feŋ wo feŋ fo jaŋ, niŋ i ye a je ko n ka Bun Jeŋ ne against, n ka ate le bantambili. Ite miŋ ye Bun Jeŋ na kumakaŋo taa, i ye a kii naŋ jaŋ, n ka ite le bantambili, ite moo. Bun Jeŋ teŋ de. Bun Jeŋ ye miŋ fo, a maŋ tara baluuriŋ bii. A maŋ tara baluuriŋ. A laata miŋ na a ka wo le fo. Bari ite miŋ ye Bun Jeŋ na kumakaŋo taa, i ye a kii naŋ jee, puru ka ɲiŋ kumoo, puru ka Umar Faaba Jiite la kumakaŋo, puru ka wo bayi, aniŋ moo doo la kumakaŋo ka wo taa ka a lafi a kaŋ, m be diyaamu kaŋ atolu lelu ye. Puru n ka a tinda ali la mistake-o miŋ ti, ali la futundoo. Ko ɲiŋ diinoo ka fahamu le. Ɲiŋ musilimeyaa diinoo a ka fahamu le. Niŋ m be diyaamu la jaŋ, diyaamoo koleyaata baake. Niŋ m be diyaamu la jaŋ puru ka koyindiroo ke ɲiŋ bundaa la. Baawo Bun Jeŋ na kumakaŋo kono, ate ye miŋ naati jee, Bun Jeŋ diyaamuta ɲiŋ na a meeta. A ko, i ka Imam Malik le against. Wo le mu ɲiŋ ti ko i ka Imam Malik le, i ka wo le la kumakaŋo bayi. A ko, wo Imam Malik ye ɲiŋ fo a la diyaamoo kono ko, a munta mu maasiiboo le ti. Yoo, Bun Jeŋ ka diyaamu miŋ na jaŋ, a laata miŋ na a ka diyaamu wo le la. Bari woto m be ɲiŋ bee fo la moolu ye diinoo kono ko foloo foloo moolu si ɲiŋ fahamu ko musilimeyaa diinoo be ɲaamiŋ, diinoo la kuwo le be laariŋ ɲaamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo wo moo niŋ a ye a tara ko a be ɲiŋ diinoo le kono, kiilaa tanoo, wo le muumee bee mu nooma saatarilaalu le ti. Wolu bee ka muŋ ne ɲiniŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko kiilaa la duɲoo, Ala la duɲoo be jee le to, i ka wo le ɲiniŋ, kiilaa la sunnoo i ka wo le bayindi. Woto janto, Umar Faaba Jiite ka diyaamu miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko Imam Maliki la mazhaboo kono, a la taaransiloo kono, feŋolu le soto jee minnu ye a loŋ ko kumoo doolu bi jee kitaaboolu kono, kitaabul Akhdariwolu aniŋ wo minnu be a ye santo la, minnu niŋ sunnoo foota ɲoo koo. Lonnaalu ye a fo ko a be laariŋ wo le ɲaama. Aduŋ niŋ a keta wo ɲaama daamiŋ doroŋ, miŋ mu waajiboo ti, m bee ɲanta, miŋ mu sunnoo ti ŋa bula wo nooma, miŋ fota miŋ ye a loŋ ko a niŋ sunnoo ɲoo waali daamiŋ doroŋ ŋa wo fayi. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ sariyaŋo kono. Umaru ka jee le fo. Aduŋ Umaru maŋ ke moo foloo ti miŋ ye ɲiŋ fo. Lonnaalu le bi jee minnu ye ɲiŋ kumakaŋolu fo. Wo kamma la Imam Malik, adamadiŋo le mu a ti. N si ɲiŋ loŋ ko moo wo moo kiilaata noo, i maŋ ke feŋo ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko maasumu. Maasumu jaŋ wo le mu moo miŋ ye a loŋ ko ate niŋ a ye feŋ wo feŋ fo diinoo kono doroŋ i ko wo le mu, wo le sahayaata. Wo moo maŋ soto duniyaa kono, kiilaa koolaa. Woto wo kaŋ jantoo, niŋ i ye a muta ko niŋ ntolu ko m be a je la ko Imam Malik walla imaamu kaari, imaamu kaari, ate ye feŋ wo feŋ fo diinoo kono doroŋ, wo le mu doroŋ, woto ŋa wo maarii ŋa a ke kiilaa la palaasoo le to, ŋa a ke maasumoo le ti. Kaatu ate wo moo ɲiŋ a si futundoo soto noo le, Mandinkoolu ka a fo miŋ ye ko futundoo walla mistake walla erreur, a si a soto noo le, ate mu adamadiŋo le ti. Woto kiliŋ, n lafita moolu bee, moolu ye ɲiŋ loŋ kiliŋ. Fulanjaŋo, moolu si ɲiŋ loŋ ko, ɲiŋ musulimiyaa diinoo kono, diinoo le warata moolu muumee bee ti. Diinoo le warata Imam Malik ti, diinoo le warata moo kaari ti, kiilaa faŋo sallallahu alayhi wa sallam, diinoo le warata a ti. Ala ye a kii naŋ puru ka diinoo tooɲaa fo moolu ye, miŋ koyita moolu ye bula wo nooma. Kiilaa faŋo niŋ a baarata feŋ na ɲiŋ diinoo kono miŋ maŋ taa kuu daamiŋ doroŋ, i si a loŋ ko a be bula la masiiboo le kono de. A niŋ Ala be kuyaa la. Wo le ye a tinna Ala ka a ye ko, "لئن أشركت ليحبطن عملك." Wallahi, niŋ i ye fula kafu Ala ma, i la baaroo be boyi la le. Woto kiilaa fanaŋ be diinoo ye duuma la le. A be wo le ɲaama, kiilaa be diinoo ye duuma la ɲaamiŋ ɲaama, diinoo be kiilaa, Ala ye diinoo miŋ dii kiilaa la ɲaamiŋ ɲaama, moo wo moo fanaŋ be kiilaa ye duuma wo le ɲaama. Ali ŋa a je wo ɲaama. Wo le mu jeeɲaa ti miŋ ye a loŋ ko a sahayaata. I ka a fahaamu le, sabanjaŋo, Imam Malik miŋ ye a loŋ ko i ka a fo tentinteŋ. Imam Malik faŋo ye ɲiŋ ne sabatindi ko, niŋ moo ye feŋ wo feŋ je ɲiŋ diinoo kono. Bari janniŋ m be naa Imam Malik la kumakaŋo kaŋ, n si a fo ko, sabanjaŋo wo le mu ɲiŋ ti ko, n si ɲiŋ loŋ ko, moo wo moo be ɲiŋ diinoo kono, kiilaa koolaa, i ye feŋ wo feŋ ne fo ɲiŋ diinoo kono, niŋ moolu ye a koyindi ko kaari la ɲiŋ loo dulaa de, jee mu futundoo le ti, walla mistake walla erreur le mu a ti doroŋ, n si a fo ko i maarii be jihaadoo le ke kaŋ. Aduŋ i maarii be Ala la yaamaroo niŋ kiilaa la yaamaroo, i be wo le taamandi kaŋ. Kaatu Ala ko, moo wo moo niŋ i ye diinoo, niŋ i ye feŋ loŋ jee, i ɲanta puru ka a bankendi moolu ye. I ye a fahaamu le. Miŋ ye a loŋ ko diinoo kono, problemoo miŋ bi jee, i ɲanta puru ka a koyindi moolu ma. Niŋ i maŋ a koyindi moolu ma daamiŋ doroŋ, i ye Ala sooki le. Bari niŋ i ye a nuŋ daamiŋ doroŋ, i be bula moolu kono minnu ye a loŋ ko alikiyaama luŋo, minnu ye a loŋ ko i be dimbaa karafee bula la i daa kono kaatu ko i ye tooɲaa le je, i maŋ soŋ na ka a koyindi moolu ma. Woto wo le ye a sabu hani diinoo kono, hani imaamu jumaa le mu ɲiŋ diinoo kono, diinoo be laariŋ ɲaamiŋ ɲaama, hani imaamu jumaa le mu. Niŋ a ye feŋ ne sabatindi ɲiŋ diinoo kono, ate ye a loŋ ne ɲaamiŋ ɲaama, niŋ a maŋ taa kuu ka a tandi moolu la tandiriɲaa ɲiimaa la ko kaari de, a la taaransiloo de a ye ɲiŋ ne sabatindi, bari tooɲaa tooɲaa be daamiŋ, wo loo dulaa ɲiŋ maŋ ke annabiyomoo la, a koyita le ko tooɲaa tooɲaa be daamiŋ annabiyomoo la loo dulaa ɲiŋ, ɲiŋ doo le mu loo dulaa ti miŋ ye a loŋ ko a sahayaata. N si a fo moolu ye ko, wo mu sariyaŋo le ti. Wo buka maasiba dii moo la. Wo buka moo halaki. Wo niŋ maasiba kuwo maŋ tara ɲoo bala fereŋ, bari maasiba kuwo bee waramaa wo le mu ɲiŋ ti ka kiilaa sunnoo ɲiŋ ka a waali ɲoo yaa. Moolu si jee fanaŋ loŋ de. Naaninjaŋo, Imam Maliki faŋo sonta ɲiŋ dulaa la ka a je ko, niŋ Imam Maliki be baluuriŋ bii, niŋ moolu be sotoriŋ lonnaalu minnu ye a loŋ ko i ko, haa, Imam Maliki la madhaboo kono, a la landiriɲaa to, kuulu bi jee minnu ye a loŋ ko kuu dantaŋ, minnu ye a loŋ ko i niŋ annabiyomoo la sunnoo ye a fo kuwo dii ɲoo kaŋ, Imam Maliki faŋo be soŋ na wo kuwo le la, aduŋ a be kontaani la wo kuwo la baake, aduŋ a be wo kuwo ɲiŋ jayi la baake. Bari Imam Maliki faŋo ye a laa wo le ɲaama. Imam Maliki faŋo ye wo le fo. Imam Malik ko, aniŋ Imam Shafi'i, aniŋ wo tanoolu ko, moo wo moo miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ diinoo kono, niŋ i ye feŋ fo jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa kuu, i la kumoo i be a murundi la i kaŋ ne, niŋ a maŋ ke kiilaa ti sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa dammaa dammaa le moo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ ate ye kumoo fo daamiŋ doroŋ, moo buka sawoo ye jadara. Kiilaa doroŋ ne moo ti de. Bari wo koolaa moo-wo-moo niŋ a diyaamuta ɲiŋ diinoo kono feŋ na, miŋ ye a loŋ ko a maarii ye futundoo soto jee, walla a ye annabiyomoo la siloo ɲiŋ, a ye miŋ futundoo soto jee daamiŋ doroŋ, i si a loŋ ko i la kumakaŋo ɲiŋ i be a murundi le kaŋ de, i ye a je ko, ɲiŋ dulaa futundoo le mu a ti de, ŋa jee dadaa, ŋa muluŋ sunnoo kaŋ. Imam Maliki faŋo ye ɲiŋ ne fo. Wo le la Imam Maliki ye ɲiŋ ne bambandi moolu ma ko, moo-wo-moo niŋ i ye feŋ je ɲiŋ diinoo kono, ate la londiri ɲaa to, a la landiri ɲaa to, miŋ niŋ annabiyomoo taa ye a koodii ɲoo la, a ko annabiyomoo, ate taa ɲiŋ i si wo fayi, i ye annabiyomoo taa taa. A be wo laariŋ wo le ɲaama. Woto saayiŋ baadiŋolu, a si ke noo kasu ti ɲaadii, lonnaalu be siiriŋ be diyaamu kaŋ diinoo la i ko, moo kaari la madihaboo kono, ɲiŋ kuu kaari le sabatita jee. Bari ɲiŋ kuu dantaŋ kaari le, ɲiŋ kuwolu bi jee minnu ye a loŋ ko i niŋ annabiyomoo la siloo ye a koodii ɲoo la le. Ka wo fo, wo si ke noo kasu ti ɲaadii? Wo te ke la noo kasu ti diinoo kono, a maŋ ke kasu ti hakkiloo fanaa kono. Woto n si a fo ko, Cheikh Umar bun Jeŋ rahimahullahu, a ka diyaamu bundaa miŋ na jaŋ, ate laata miŋ na a ka diyaamu wo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, tuma doo itelu la daajikoo miŋ be a la, aniŋ horomoo miŋ be a la, a la ɲaasilaŋo miŋ be a la, fammajiyo miŋ be a la, ate ye a je ko, itelu laata ɲiŋ na ka a je ko, moo-wo-moo, komi Imaamu Maliki wolu niŋ a siifaalu, hani niŋ a ye a tara ko ate maarii la mazihaboo kono, a ye feŋ ne le sabatindi jee miŋ ye a loŋ ko a niŋ annabiyomoo la sunnoo foota ɲoo kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, wo le kotoo mu ɲiŋ ti ko a ye ijtihaadoo ke, a ye ijtihaadoo ke, a ye ijtihaadoo ke, bari a la ijtihaadoo ɲiŋ naata mistakeoo soto, wo le mu erreur ti walla futundoo ɲiŋ. Woto moolu ɲanta pour ka wo kuwo ɲiŋ tu jee, moo maŋ ɲaŋ pour ka wo fo. Niŋ i ye wo fo daameŋ de, wo le mu ɲiŋ ti ko i ka Imam Maliki ka dooyaa le, tuma doo wo be ke la masiiboo le ti. Bunu Jeŋ laata miŋ na ka wo le fo i ye. Ate laata wo le la ka wo le fo i ye. Bari n ko diinoo maŋ tara laariŋ wo ɲaama, baadiŋolu, n ka wo le fo moolu ye. Diinoo te laariŋ wo ɲaama de, kumakaŋolu kaŋ ŋa minnu fo, ŋa minnu tambindi. Woto Bunu Jeŋ na kumakaŋo mu ɲiŋ ne ti, kumakaŋ, a maŋ ke kuma jawu ti, kuma kendoo le mu a ti, bari Bunu Jeŋ maŋ tara diyaamu kaŋ fanaa, pour que Umar Faaba Jiite la kumakaŋo ka wo bayi. Bunu Jeŋ na ɲiŋ kumoo fo, aniŋ Umar la kumoo fo, wolu janfata ɲoo la baake. Woto moolu kana ɲiŋ kuu fuloolu taa i ye i takindi ɲoo la. Isilaamoo diinoo, moolu si ɲiŋ fahaamu ko, moo lonta ɲiŋ diinoo kono ɲaa wo ɲaa, hadamadiŋo mu mistake laa doroŋ ne ti, hadamadiŋo futundilaa doroŋ, hadamadiŋo koto futundoo doroŋ ne kono. Hadamadiŋo nene te tara la kuu to, a be miŋ kisikisi kaŋ pour ka tooɲaa ɲini, a maŋ futundoo soto jee, a maŋ possible. A te ke la noo, a maŋ possible a ye a ke fereŋ. Hadamadiŋo nene te tara la kuu to ɲiŋ duniyaa kuwo kono, i ko i be tooɲaa le ɲiniŋ kaŋ. I ye meŋ wo meŋ bee fo wo kuwo kono, wo bee ke tooɲaa ti, a maŋ possible. Hadamadiŋo nene te tara la kuu keŋ ɲiŋ duniyaa baluwo kono, i be miŋ bee baara kaŋ jee, i beteyaata ɲaa wo ɲaa, i ye londoo soto ɲaa wo ɲaa, i ye i fankanta ɲaa wo ɲaa, i ye a kata ɲaa wo ɲaa, ite ka miŋ bee baara wo kuwo kono, wo bee ke sawaaboo ti, wo maŋ ke, wo te ke la noo. Muŋ ne ye a tinna Kiilaa ye wo fo le, a ka a fo le ko, kullu bani Adama khata. Kullu bani Adama khata'un. Hadamadiŋolu muumee bee mu futundilaa baalu le ti. Hadamadiŋyaa mu futundoo le ti. Woto niŋ lonnaa ye, Imam Maliki wolu, a ka munta wolu ka miŋ ke diinoo kono, wo le mu ijtihad. Ijtihad. Wo le mu ɲiŋ ti ko, i ka i wakili le, i ye ɲinindiroo ke sariyaŋo kono Kiilaa ye minnu fo. Ka a kafu ɲoo ma i la jamaanoo la, ka i kafu ɲoo ma, ka i kafu ɲoo ma, ka i kafu ɲoo ma, ka i wakili kuwolu minnu ye a loŋ ko sariyankuloo maŋ naa kuwolu minnu, ka i wakili ka ijtihaadoo ke, pour ka wolu niŋ sariyaŋo taa ka a tembendi, ka a kuwo kisikisi, ka a kisikisi, ka a sumaŋ, ka i la katoo ke pour i ye sariyaŋ kiitiyo tooɲaa ye a ɲini. I ka wo le ke. Bari wo hadamadiŋyaa naasoo kaŋ fo i te futundoo soto jee, wo buka baayi. Wo futundoo moolu ka wo le ɲini. Wo le ye a tinna Imam Malik faŋo ko, niŋ i ye feŋ je ate la mazihaboo kono, miŋ ye a loŋ ko a niŋ Kiilaa siloo maŋ, a ye ɲoo, a ye a koodii ɲoo to, i foota ɲoo ko daameŋ doroŋ, i ye ate taa bula, i ye taa Kiilaa taa nooma. Woto m be a fo la moolu ye Umar Faaba Jiite la loodulaa sahayaata le de. N ko Umar Faaba Jiite la loodulaa sahayaata, aniŋ lonnaa toomaalu minnu ye a loŋ ko wolu le saabanta minnu ye ɲiŋ kumakaŋolu fo. A sahayaata le de. Imam Malik la loori la sahayaata le, tuma meŋ na Imam Malik sonta ɲiŋ na ko, niŋ moo ye feŋ wo feŋ je ate la maafaŋo la, miŋ niŋ sunnoo ye ɲoo waali, i ye ate taa tu jee, i ye taa sunnoo nooma. Imam Malik la loori la beteyaata, tuma meŋ na Imam Malik ko, moo wo moo be ɲiŋ diinoo kono, i ye feŋ wo feŋ fo ɲiŋ diinoo kono, niŋ a keta futundoo le ti, mistake walla erreur, i si a murundi noo kaŋ niŋ a maŋ ke kiilaa ti sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa dammaa ne mu maasuumoo ti. Woto ali ŋa soŋ ɲiŋ na, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. N na diinoo kono, n kana tara ɲoo balindo la diinoo kono. Kaari wo le ko ɲiŋ maŋ beteyaa, wo kuwo kamfaa, niŋ wo diyaamuta daameŋ doroŋ, i ko kaari mu jaahiloo le ti, kaari maŋ kuluu, kaari maŋ ke tenteŋ, ko ka miŋ ke sunna lonnaalu la. Ka kumoolu fo i ma ka i neŋ, ka kumoolu fo i ma. Baawo muŋ ne ye a tinna, i be londoo miŋ fo kaŋ, moolu ye a je ko ɲinnu mu londitiyolu le ti, wo le ye a tinna i ka ɲiŋ kumakaŋo fo. Woto, Cheikh Umar bun Jen rahimahullahu, ɲiŋ ne mu kumakaŋo ti miŋ ye a loŋ ko, ŋa wo le laa moo la kumakaŋo kaŋ miŋ ye Cheikh Umar bun Jen na kumakaŋo laa ɲiŋ dulaa to, ka a maarii jaabi wo la. Wo koolaa, Cheikh Umar bun Jen taa koolaa ye moo doo miŋ na kumakaŋo taa ye a laa jee, wo mu foɲo kenseŋo le ti. Kaatu wo moo miŋ faŋo ka diyaamu, a bee ye fisa wo le ti. Wo ye ɲiŋ diinoo kono, wo ye faniyaa jaŋ ne fo ɲiŋ diinoo kono. Wo ye moo neŋ jaŋ ne ke ɲiŋ diinoo kono. Wo ye sunnoo kele, keleɲaa miŋ ke ɲiŋ diinoo kono, siiɲaa jaŋ ne a ye sunnoo kele, keleɲaa sifaa jumaa la ɲiŋ diinoo kono. Wo ye kumoolu fo ɲiŋ diinoo kono, minnu ye a loŋ ko wolu maŋ ke sariyaa ti, maŋ ke tooɲaa ti, a daa faŋo ye a loŋ ne ko wolu maŋ ke tooɲaa le ti. A koyita a ma, a ye a karaŋ ko wolu maŋ ke tooɲaa ti, bari saayiŋ, bidambalindoo saaboo kamma la, duniyaa nafaa ɲinoo saaboo kamma la, pour moolu ye muuri a nooma. Wo le ye a duŋ wo kuwolu muumee bee la, aduŋ a ye a loŋ ne ko wo le mu tooɲaa ti. Wo moo miŋ ka a faŋ diyaamu, a be kuma kenseŋo fo la taariŋ, taariŋ, taariŋ. A be a fo la moolu ye ko, nte mu wolii baa le ti, nte le mu lonnaa baa ti, moolu be wuuri la a nooma, i be buloo kosi la a nooma, i be kumoolu bee fo la a ma, a maŋ ke miŋ ti, moo buka ke miŋ ti, ka wo kumoolu muumee bee taa ka wo fo, ka moolu neŋ doroŋ. Niŋ ate ye kumoo fo ɲiŋ diinoo kono, miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto daameŋ doroŋ, niŋ moolu ye a la faniyaa murundi a kaŋ daameŋ doroŋ, a ye moolu neŋ. A be moo doolu fo la ko jinadiŋolu le mu moolu ti. A be moolu tuumi la, a be kuma jawolu laa la moolu kaŋ, a be kuma jawolu le fo la, kuma jawoo fo la doroŋ. Niŋ a ye nendiroo fo jaŋ, i si a fo ko hani, ŋa a moyi ate la baluwo muumee bee kono, a ye nendiroo dammaŋ ne karaŋ. Wo moo faŋo, m maŋ lafi ŋa diyaamu ate la kuwo la fereŋ. Bari i ye a la kumakaŋolu taa, i ye a nakindi ɲiŋ dulaa la. A ye Umar too fo ɲiŋ dulaa to, fo a ka a fo Umar teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ. A be feŋ wo feŋ fo kaŋ, a bee nte tooɲaa ti. Niŋ a ye a tara ko a la kumakaŋo niŋ Umar la kumoo ye ɲoo waali. Aduŋ wo moo miŋ faŋ ka a faŋ diyaamundi teŋ, niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye a jiibee, ate le faŋo, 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 Imam Malik waali ɲooyaa moolu muumee bee ti, bari feŋo to miŋ ye a loŋ ko wo le mu sunnoo ti faŋo. Muŋ ne ye a tinna, ate le Imam Malik waali ɲooyaa. Aduŋ a ye a tara ko tooɲaa maŋ tara ate buloo kono. Ate le faŋo Imam Malik waali ɲooyaa moolu muumee bee ti. Kaatu Imam Malik, a ye ɲiŋ ne be sabatiriŋ a la madhaboo kono ko, sunkaroo niŋ a loota, niŋ kankulaaroo keta duniyaa daa wo daa ka bo musulime banku kiliŋ maafaŋo la, niŋ a koyita moo wo moo ye kibaaroo moyi ko, karoo loota le, a waajibiyaata pour i ye suŋ. Ɲiŋ ne mu Imam Malik la loori, aduŋ ɲiŋ sahaata le. Imam Malik la ɲiŋ loori la niŋ kiilaa la sunnoo bee mu kiliŋ ne ti, wo le mu sunnoo ti. Bari ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ ko a ka a faŋ sembendi teŋ, a ka a ko Umar le, ye meŋ na kumakaŋo laa Cheikh Umar bun Jen rahimahullah la kumakaŋo kaŋ. Ate wo moo miŋ ye a loŋ ko a ka wo kumoolu muumee bee fo. Ate moo jumaa le ti? Ate le ka balaŋ ka a fo ko musulimoolu kana suŋ ɲoo la luŋ kiliŋ. Niŋ ite maŋ karoo je daameŋ doroŋ i la bankoo kaŋ, ite maŋ ɲaŋ pour ka suŋ, i kana mutaroo ke doolu la jeriɲaa la. I kana wo kibaaroo ɲiŋ taa. Fo a maŋ a loŋ ko wo niŋ Imam Malik la loodulaa faasata le baŋ? Aduŋ wo mu loodulaa ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Baawo wo be dendiŋ musulimoolu la kambeŋolu la. Ite be musulimoolu la kambeŋo, i be a tiɲaa kaŋ. Musulimoolu la ɲoo moyoo, musulimoolu la ɲoo mutoo, musulimoolu la ɲoo deemaa, musulimoolu la ɲoo kanoo, musulimoolu la alihaaloo ye finti ɲaa le miŋ ye a loŋ ko wolu faŋo benta. Komi Ala ye a fo ɲaameŋ ko, أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Ali diinoo londi, ali kana fata jee. Ite ye wo kuwo waali ɲooyaa, i ye Imam Malik waali ɲooyaa, ite ka naa muŋ ne fo jaŋ koteke? I be diyaamu la ɲiŋ diinoo kono, i be feŋ fo la jee ɲiŋ diinoo kono, ka i faŋo tandi moolu la doroŋ. I be moolu neŋ na ɲiŋ diinoo kono, i be kumoo bee fo la ɲiŋ diinoo kono, miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara keeriŋ. I be moolu neŋ na, I be moolu kili kooma miŋ ye a loŋ ko wolu le mu nendirilaa ti, niŋ i lonnaalu kumata daameŋ doroŋ, i ko i la nendirilaalu ye, wo le maŋ baŋ. I niŋ i la nendirilaalu bee daa tiliŋo moo la, ali ka moolu neŋ. Baawo ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ moolu ye ite neŋ, a buka ite dimi. Haa, bari niŋ ite ye moolu neŋ, a ka moolu dimi le, bari ite la nendiroo buka, niŋ moolu ye ite neŋ, a buka ite dimi. Fo wo ye a tinna moo doolu korita ite la. Ite maŋ kumoo soto i be miŋ fo la. Niŋ moolu ye a loŋ, moolu minnu be ite nooma, i be wuri kaŋ i nooma, i be faasaa kaŋ, niŋ wolu ye a loŋ ite mu miŋ ti, ite hani i jiibee le faŋ. Hani i ye too faŋo faŋ, i si i maarii faa faŋ. A si jari i ye wo la. Niŋ i ye a tara ko i ye a loŋ, baawo i be moolu filindi kaŋ ne. I be kumoolu fo kaŋ, i la i karaŋ feŋo i maŋ laa a la. Umaru Faa Baa Jiite ye miŋ fo jaŋ, tooɲaa doroŋ a ye wo le fo. Saayiŋ jantoo, niŋ a ye a tara ko, ite mu lonnaa le ti. Ite miŋ ye a loŋ ko i la kumakaŋo te, i ye a la, Cheikh Umar bun Jeng rahimahullah la kumakaŋo kaŋ. Niŋ ite mu lonnaa le ti. Janniŋ i be Umaru Faa Baa Jiite, i be a fo la Umaru Faa Baa Jiite ka ke tenteŋ ne. A ka ke tenteŋ ne. I la nooma saasalaa be taa Facebook kono, i be kumakaŋo le safee la jee Arabu kaŋo la, i la Arabu kaŋo faŋo buka safee kuu, a bee mu mistake le ti, a bee mu erreur ti, a bee mu futundoo ti, i be kumoo le fo jee miŋ a buka, janniŋ a be wo kuma siifaa bee fo la Facebook kono. Saayiŋ Umaru Faa Baa Jiite la loodulaa la beteyaabaliyaa, la sahayaabaliyaa, ali be wo le fo la. I be wo le fo la, wo le mu londoo ti, ntolu ka diyaamu miŋ na ko wo le mu londoo ti. Moo ka diyaamu londoo la, a fo a ye ko ite le ye ɲiŋ fo, ɲiŋ maŋ ke sariyaŋo ti, ite a daliiloo naati naŋ. Bari ka maalu tookuyaa, wo maŋ ke feŋ ti. Woto wo le ye a tinna baadiŋolu, m be moolu muumee bee kontoŋ na, ka a fo n ye ko n na diinoo kono ɲiŋ miŋ be jee, moolu si i lamoyi sunna dunkeelu la, i be miŋ fo kaŋ ɲiŋ dindiŋolu, i ka minnu fo tenteŋ dindiŋo, i ɲinata ɲiŋ na ka a je ko, alhamdulillahi rabbil alamina, Bunu Jeŋ Alamaa, Ala ye a tu a ye. Wolu bee ka diyaamu ɲaamiŋ ɲaama, ntolu la Mandinka duŋ bee ka diyaamu wo le ɲaama. A la diyaamoo kono a ko dindiŋ mereŋ, mereŋ, mereŋ. Bunu Jeŋ ye ɲiŋ fo, a maŋ ke bii ti. Dindiŋ mereŋ, mereŋ, mereŋ. Haa, dindiŋ mereŋo kumakaŋo, moolu ka a fo diyaamoo kono de. Dindiŋ mereŋo. Bari muŋ na moolu ka a fo, komi ka a je ko dindiŋo mu, kaari mu dindiŋo le ti, tuma doo a maŋ a loŋ, wo kamma la, moolu ka diyaamu ka a fo ko dindiŋ mereŋ, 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 mereŋ. Mandinka kaŋo le mu wo ti. Mandinkoolu ka a fo wo le ɲaama. Bari n si a fo ko Mandinkoolu la ɲiŋ foriɲaa, janniŋ nte be Mandinkoolu le jaabi kaŋ jaŋ de. Mandinkoolu ka a fo miŋ na ko ɲiŋ dindiŋ mereŋ, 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 mereŋ. Dindiŋ mereŋyaa kuu maŋ tara wo to de. Sariyaŋo la jeriɲaa maŋ tara dendiŋ dindiŋyaa la. Ibara be dendiŋ miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, sariyaŋo ka miŋ consider, wo le mu ɲiŋ ti ko, miŋ be kuma kaŋ, a ka miŋ fo, fo tooɲaa le mu walla fo a maŋ ke tooɲaa ti. Dindiŋyaa ti jee, keebaayaa ti jee, foroyaa ti jee, joŋyaa ti jee, naafulutiyaa ti jee, fankamaayaa, fuwaariyaa ti jee, feŋ wo feŋ ti jee, moo koyiyaa ti jee, moo fiiyaa ti jee, a maŋ ke wo ti, daraja ti jee, darajantaŋyaa ti jee, bari miŋ be jee doroŋ tooɲaa wo le be jee doroŋ. Saayiŋ ɲiŋ dindiŋ mereŋo ka miŋ fo, fo tooɲaa le mu fo a maŋ ke tooɲaa, ɲiŋ ne mu kumoo ti. Bari dindiŋ mereŋ, mereŋ, mereŋ dammaa doroŋ, wo maŋ ke kumoo ti de. Mandinkoolu le ka ɲiŋ kuma fo, bari a kumakaŋo maŋ ke kumoo ti miŋ sahayaata de. Kaatu dindiŋ mereŋo, Ala ka londoo dii a la, keebaalu maŋ miŋ soto. Wo le ye a tinna annabiyomoo Ibrahima, niŋ i munta Alkuraanoo kaŋ, i be a tara la jee le. Alkuraanoo ka a fo Ibrahima ye miŋ na ko, ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. Ala faŋo le ye Ibrahima la dindiŋyaa waatoo, a ye feŋ fahaamu, keebaalu maŋ miŋ fahaamu. A ye feŋ fintindi, keebaalu maŋ miŋ fintindi. A ye feŋ faasaa, miŋ mu tooɲaa ti, keebaalu maŋ miŋ faasaa. Aduŋ dindiŋo le mu a ti. Woto Ala le ye wo dii a la, dindiŋyaa maŋ ke kasi ti. Tooɲaa doroŋ ka a je ko a be mintoo le to. Wo koolaa, i ye taa koteke i ko, niŋ i taata Suleymaani aniŋ Daawuda la kuwo jiibee. I ye a je le. Daawuda mu annabiyomoo le ti, kiitilaa le mu a ti, lonnaa baa le mu a ti, Ala ɲaasilanna baa, a ka kiitii moolu teema. Bari a diŋo miŋ ye a loŋ ko wo le mu Suleymaani ti. Kiitiyo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko Daawuda maŋ a fahaamu, bari Suleymaani wo le ye a fahaamu. Alkuraanoo ka a fo le ko, ففهمناها سليمان. Ŋa Suleymaani ne fahaamundiri a la. Ala ye a ke ko Suleymaani ye kiitiyo doo fahaamu, a faamaa, Daawuda faŋo maŋ a fahaamu. Woto dindiŋyaa maŋ ke jeeri taa ti. Wo misaaloo siyaata baake duniyaa kono le. Dindiŋyaa maŋ ke jiibee taa ti, miŋ mu jiibee taa ti, wo le mu ɲiŋ ti ko muŋ na kaari be miŋ fo kaŋ, a keta meŋ wo meŋ ne ti, fo a sahayaata walla fo a maŋ sahayaa. Woto n si a fo ko baadiŋolu, m be daŋ na jaŋ ne ka a fo ali ye ko, ɲiŋ ne mu n na jaabiroo ti, ɲiŋ Video kuntoo meŋ ŋa a je Facebook, i ye Bunu Jenna kumakaŋo taa, i ye a nakindi a la, i naata naa muru koteke, i ye moo koteŋ kenseŋ doo fanaŋ la kumakaŋo taa, i ye a nakindi a la, puru ka Umar Faaba Jeyte la loodulaa ɲiŋ taa, puru ka wo taa ka jee tiɲaa, aduŋ tooɲaa le mu jee ti. Aduŋ Bunu Jen be diyaamu la waatoo miŋ na, a maŋ tara diyaamu kaŋ ka a fo ko Umar Faaba Jeyte le be ɲiŋ kumakaŋo fo la, ko a ka wo le jaabi, hani. Moolu le bi jee minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ taa, i ye a nakindi ɲoo la. Ka a fo ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.